mandibulise kootata bam ngegama lenkosi, ndibulise koomama bam ngegama lenkosi, ndibulise kubantu abatsha, ndibulise nakubashumayeli ngegama lenkosi, ndibulise nakubantwana abancinane ngegama lenkosi. Okokuqala ndizambulela uThixo esigcinile kwade kwalapha. Ndizawushumayela izwi elikwincwadi kaMateyu 27 verse 46. Ke kaloku kwakulelixa ngelixa lesithoba wadanduluka uYesu ngezwi elikhulu wathi, Eli Eli lelama sabakathathu, oba ukuthi Thixo wam undishiya ngani na? Kuthiwa ke bathi bakuva bathatha iviniga, bamselisa. Emva koko bathi ubiza Eli. Okwesithathu bathi makhe sijonge uba lo Eli wakho uzawumnceda yini. Lo Yesu sithetha ngaye nguYesu waseNazaretha. Lo Yesu sithetha ngaye nguYesu owenze izinto ezinkulu. Lo Yesu waseNazaretha, lo Yesu sithetha ngaye nguYesu otshintsha isimo noba besinjani asitshintshe. Lo Yesu waseNazaretha nguYesu ongenelelayo. Lo Yesu waseNazaretha nguYesu ongakhethi balala. Yesu waseNazaretha wenze imisebenzi emikhulu. Kodwa umvuzo awufumeneyo yaba ngumvuzo ongafanelananga nemisebenzi ayisebenzileyo. Xa ungumntwana kaThixo kufuneka bathi sebekunyathela, bathi sebekujongele phantsi. Le nto iyasifundisa uba aqala abantu bawufuqe phantsi yazi uyaphumelela. uYesu Kristu asiva wabe waphusha inqindi kumfundi wayembamba, ngoba wayevumile, wayethule wathi tu unengoma endiyithanda umamgothethe wavele wathi wayevumile. Sebemtyakaja bemthixela akazange siva wake wanebishubwanenivushuzo ayenzayo. Xa bekunyathela mzalwana bethi bakwenzela phantsi, kufuneka ufane nespring mattress. Xa unyathela phezu kwespring mattress sibangathi siyatshona, kodwa wakusuka wena siyakhuphuka. Spring mattress. uYesu waseNazaretha ukwajikelwa ngumfundi obehamba naye. Xa iintshaba zakho zifuna zisebenzisa lo mntu secaleni kwakho. Kude kuthi uba kusemcimbini umntu iyeza lokudlisa wena alinike lonke asondele kuwo. Lo Yesu waseNazaretha ujikelwe uYuda Iskariyothi obehamba naye. Uthi athi xa ethetha uJuda Iskariyothi athi lo ndithendamanga iyawuba nguye. Xa umhaga umntu thina siye sicinga uyamthanda, kodwa uYesu akazange athande. Utheni wena uzofuna ukuthandwa ngabantu? uYesu akazange athandwe ngabantu. Uyakukwazi ukukuhaga umntu kodwa akakuthandi. Ke ndibone naseTV-ni amhaga umntu ngapha akancumanga lutho. Ithi ikhamera ibajikisithi kuba mbona uba le nto akekho kuyo, ngoba intliziyo yomntu ifihlakele. Xa unokuva imali ekwathengwa ngayo uYesu Kristu ungabona uba kwakuyinto nje, andandikwazi iswiti noba zingambini lezi switi. uYesu Kristu wathengwa nge-3 rand. Inkonke neshumi leyo ngeke ufumane nasonke. Bonke mama, bonke. Uthi uYesu xa esiva ikhona into ezokwenzeka athi omnene unyana womntu namhlanje uya.
Phikwe kodwa waphikwa nakuPetros. Ngoba ngenye imini nalo mhlobo wakho usaza kuphika. Xa selusengxakini, sithi isilungu, when the days are dark, friends are few. Le nto yenzeka kuYesu Kristu. Uthe omnye umama apha kwakusele kungasekho mntu phantsi komnqamlezo. Kwakungabantu asele bembalwa bengaselilelanani ngoba when days are dark, friends are few. Nalo wakho umngane uthembileyo isaza kwenzeka le nto yenzeka. Thixo wam, ndishiya ngani na? Wena xa usengxakini uyibiza. Ubiza ba? Khona abantu ohlalayo enkonzweni kanti washiywa nguThixo. Ungesana kwenzeka ulapha epasikeni kanti ushiyiwe. Uthoni umfundisi le imini? UThixo abanye abantu sebemngcolela ngexesha kuyathanda. UThixo yena ukhathele kwayile ngqayiza. Awunobulala umuntu ngapha ukuze uthanda uThixo. Ngelithi xa ndithetha ngathi ebusuku ngake kube semini. Sibolo bengapha bengapha. Sibolo bengapha. Ewe kulapha ihlane ebusuku. Sibahlapha emini. Kodwa ebusuku kunzima. Nzima indaba ebusuku. Ngenye imini uYesu waseNazaretha xa ndizakuthetha ndiyayithanda le kuba masithi Yesu waseNazaretha simohlule kwabanye ooYesu. UYesu yena kwakunguYesu waseNazaretha. UYesu Kristu umsebenzi awenzileyo uphilise imfuyo, uvule amehlo kwimfama, wavusa abafileyo, kodwa ekugqibeleni umvuzo awufumeneyo awufani nomsebenzi wakhe. Xa ndizawuyeka funa ushiyeke nalo mbuzo. Uthi uYesu Kristu usengxakini. Uthi Thixo wam, undishiya ngani na? Xa ushiyiwe wena ubona izinto zingahambi kakuhle kuwe, ubiza ba egameni leNkosi.